Hello tout le monde, aujourd'hui je vous présente le petit Pelham cuir droit plat. Alors là on est sur un canon donc en cuir plat. Le gros intérêt, donc on est sur un aller-retour de cuir avec une doublure en nylon quand même pour la sécurité. Le cuir plat, c'est vraiment très spécial comme contact. Faut s'imaginer que là c'est déjà très souple, on peut vraiment le tordre dans tous les sens. Le gros intérêt du cuir plat, c'est que vraiment une fois dans la bouche du cheval, ça va devenir extrêmement souple. C'est vraiment, on peut le tordre dans tous les sens, c'est une véritable chaussette. Donc on a un contact qui est très spécial avec le cheval. Beaucoup de chevaux apprécient énormément déjà d'être sur du cuir, et qui plus est, il y a des chevaux qui apprécient énormément parce qu'il y a énormément d'élasticité dans le contact entre la main du cavalier et le contact avec le mors. Beaucoup de chevaux sont vraiment dans le confort avec ce genre de canon, c'est des choses qu'il faut essayer. Donc pour celui-ci, on le combine du coup avec un petit Pelham, avec des toutes petites branches pour vraiment pas avoir trop d'action. On peut l'ajuster, tout va dépendre aussi du réglage de sa gourmette. Donc vraiment, on va avoir ce petit effet de levier, ce petit effet d'action contre les mandibules, qui est vraiment pas inintéressant, qu'il va falloir adapter en fonction des besoins qu'on a, en fonction du serrage de la gourmette, etc. Donc en termes d'entretien pour celui-ci, un simple rinçage à l'eau, on le laisse bien sécher, et puis un coup d'huile, une huile neutre, naturelle, de l'huile de paraffine ou bien même de l'huile végétale très classique, régulièrement pour garder bien le mors bien tendre et pouvoir le conserver le plus longtemps possible. Voilà, il va être disponible en taille 125 et 135. J'espère vous avoir apporté toutes les informations possibles sur ce mors. Si jamais vous avez des questions ou quoi que ce soit, n'hésitez pas à nous contacter sur nos réseaux sociaux et je vous dis à très bientôt chez Jumpin'.